Merry Christmas, guys. Tuyok na na tong belly belly. Sabi ninyo, kaya nagbili mi, daghan kami ganda. Maraming taon among niluto ron. Ibili-bili lang na mo ni kay, ilitsyon bili lang ni kay, sige na matanig. Taog adobo-adobo. Ilahi na po na to karong Pasko. Dugay-dugay po din maluto, guys. Oy, lisod-lisuran. Pag maluto akong lechon bili, akong nakumpod luto. Daot atong skincare, ani. Mahal biya kayong Dupros. Makapalit na biya tang musil. Hindi ata kapalit og Dupros pag Waisil. Wala ton pa nato mo 48% ang sale ani. Dula naman akong tuyukan. Wala akong bangus. Oh, double purpose ni guys. Para way kalas kalayo butan ato bangus diya sa kilid. Kapit na. Makapaniapon ni Aliro na sutso. Ayaw lang po din taong ulan. Nanabi dagkom po. Tulo-tulo na oh. Pwede na akong magbaligyaan ni Puhon. Magpa-order di ko ano. Magpa-order ko ni Puhon di ay. Oops! Daot. Andam ni guys, sigmo ulan ako ning pandong. Ay, murag taligsik na. Akong bangus. Sige, napagod na na. Dinadri Bruce, sub. Sub na diri. Pangkay na. Nadaot akong skincare. Oh, init. Hindi kayo ning tabaghakan eh. Skincare. Skincare uling.